Thaina mamangayda yamna sauba lebak amada matik leiba ningthau amakhak palamme. Hariba ningthausi asukki matik mabuk mapau yamna phaba ing tappa mahaki pukning wakhalda santigi oiba wakhalon chenba ningthau amane. Magi leimarembidi masanupa khelembana pungkak saurakpa matamda yamna kanna nabadagi adumak laikhidre. Ningthauna mahaki thawai oiribi leimarembina taibang thadoktuna chatkhrabada wasaklamme. Mahak nupi amamuk hanna thiraroi haina wasaklammi. Maram asina leibak asi leimarembi yaudana ningthau matomtana palaklamme. Ningthausi asukki matik yamna phaba ningthau ama oirabasu mahakki masanupa khelembadi mapabunga iman manaramde. Mahakti masin maya yamna phaba mina nungaigani nungairoi khanthadaba makai mahakna hainingba mahakna aningba adu khaktamak hekta haiba pangthokpa misak amane. Pisak piklingaidagi hauna khelemba yamna isau kanba matam ayambada mahaki aningba apamba adutabu phagera pharoira pangthokpa misak amane. Wa ngangba sakpa matamdana asukki matik masi panba migi aigi yengdaba makai mingonda thina thina hekta chaiganba maza ibungo ama oiramme. Maram asi leibana leibaki angam athau mantrigi masa masusingna loina ninglamde. Aduna mahak ayamba matamda matomthata sanaba matomda adum matam lenba taramme. Nongmagi numitni ningthaugi sana konungi leikol senariba nupa aduna mahaki masanupadu puraga laklamme. Angang adugi mamingna manja kauramme. Mahaksi pisak pikna sahiga sanadana yamna wakhal loksing leiba thabak ama tauba matamda ingna tapna wakhal khantharaga thabak tauba ngamba angang amane. Manjana mapabunggi mateng panglibani haiduna mapana leikoldudagi manthorakliba uri wari napi singna mayam adubu mahakna tasin khomjilli. Madu ubada ningthauna mathamoida khanjai. Oh, kayada nungsiribanone. Ha, aigi sanupa asidi karino asuk yamna wayam ngangba angang sibo. Wa ngang thorakpa matamdana mina nungaigani nungairoi haibasu khangdedo. Wakhal kari amata khanthade. Asinabu hayeng karamna matik saba ningthau ama oigadoribanone. Kanade. Ai leikol senaba mali asigi masanupa manjaga aigi sanupa khelembaga matau sanahandaba yadre. Asumna tawrabadi isagi maong matause khara khajik oirabasu pharakpa yaina. Masi khanduna mahakna mali aduda hairamme. Matungda manjabu mahakna masanupa khelembagi manakta pusinduna lakle. Ningthauna matomta sanaraga leiramliba khelembada manjabu saktaklammi. Makhoi ani ngasidagi marup oyu hairamme. Manjadi harauna wa adu yarammi. Adubu khelembadi iya yaninglamde. Adubu mahaksu mapa ningthauna haiba wani hiktokpa yade khanna adumak yaramme. Angang anidu thanamlaga ningthaudu adum thokre. Mahakna hek thokibaga maza ibungo khelembana manjada munna yengduna hairamme. As itaw nangdi yamna motlina na fidu sagai tugaiba ngakta. Itaw nanggi imaga ipa ibungoga na nahakini haiduna na figa amata leibidabra. Aigidi ima leitabasu ipa ningthauna aigini haibada kari amata walhanbide. Manjana tapna maithongda momon minok tamduna hairakki. Maza ibungo nanay aihakti yamna lairaba imungi masani. Aigi ipa ibungona maza ibungo hoigi konungasida mali oiduna hingjaribani. Aigi ima ibemana aigi leijariba ipi irol pumna makse sagairabasu phochinbi. Masina aigi apenba oise. As itaw adudi nangi pusi mahingdudi onthokpanida. Hinghaiba nateda. Ai oiradi ngamloi. Masagi mapi marol khachakta phauba thonbiba ngamdaba ipa ima asibu hingdana kari kanagadage. Nate maza ibungo adumna haiba haunade. Maza ibungo da nanay aihakna pauktak pijabaki wafamdi nasade. Ipa ima haibasidi mitna uba isorni hainaribani. Makhoi leirambagi aikhoina ngasi taibang malem asida kumhai yauba phangjaribani. Ha, kanagi kari kumhai
ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ ꯉꯥꯡꯂꯣꯏ ꯈꯪꯗꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯈꯪꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯣꯏꯈꯥ ꯂꯤꯡꯈꯥ ꯊꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯅ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗꯅ ꯇꯥꯁꯣꯟꯅ ꯊꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯕ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯟꯖꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯕꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯥꯟꯖꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯠ ꯋꯥꯏꯁꯤꯠ ꯇꯧꯕ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯈꯤꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯔꯤꯡ ꯃꯔꯥꯡꯉꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯩꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯦ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯎꯐꯨꯜ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯤꯛꯆꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯩꯖꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯈꯟꯖꯕ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯩꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯟꯖꯗꯤ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯗꯨꯇ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯊꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥꯗꯣ ꯅꯁꯨꯅ ꯈꯪꯖꯩ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯣꯛꯇ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯅꯁꯨꯅ ꯈꯪꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯇꯪ ꯈꯪꯍꯟꯖꯕꯅꯤ ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯏꯕꯣꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯈꯪꯕꯅ ꯃꯥꯟꯖꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯊꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯊꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯍꯨꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯝꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯃ ꯀꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯅꯦꯛꯂꯨꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯆꯨ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯁꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯆꯥꯃꯟꯗꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ
upai leiteduna chariba haibadune aduga hai nakoi anisu hayengdagi mathel anauba langnaba taw ai chaba thakpa yadre hai ipagi khelemba karino nahakna haribadubo asuk yamna hawraba mathel asibu isu tadi haribadubo garigino adugi sumathakta makhoi anise nathakki ahal ngaktani usitaba wangangangbadi ipa yaningde ko khura mama indon ini haiba wahai amata nahakna sisinadriba garigino ipa ibungo makhoi gumba minai amada aina garigi adugumba thogalon utkadoribano adusu isu tadaba minai makhoida ipa ibungo di makhoi gi mathelsi pamjei haibadina adom chabi hauko nasadi yotpa ngamdre aduna hagotcharage asi haiduna phuk launa hagatuna satki magi matau asida sakthongba matai manau anidu mathwai yamna nungairamde thombana tapna ningthauda hairami iningthau nanai aihak wafam amatang haijage hayo thomba nangbu kari hainingbage hekta hayune iningthau nanai aikhoi maja ibungogi wa asida waruduna haijabadi nasade aduga warubagi itiksu aikhoida lejade maja ibungona nanai aikhoigi thaugalsi pamdi haina takpirabanina maja ibungona apamba thaugal phanghaningba miyoiga leirabadi makhoida oina thaugalsi tawhanbiyu ngasi maja ibungona saksi soktana hagotkiba asina sahi kun hena ining thaugi thaugal phangjarakba asida khwaidagi nungaijadaba thamoi sokpa thodok ama haibado oirare ihe thomba adugumba karisu khanganune aina yari hojik phawbagi oinadi aina ningthau oiribani ko aduna aina haibado taw aduga ne isa khelembasu aina matung adumna tawdana ba hairage ko ngaihak leiraga ningthauna masanupa khelembada mahakki maong matawdu khara semdoknana ba hairamme amasung pautak kaya pirammi adubu khelembadi mapa ningthauna hairiba wa adu tabiba natte magi thokpa ama adum tawduna lei matam khara haukhre ningthaudu ahal matam oirakpaga masanupagi maong mataw asigida khanbada mahak wakhal laiman oiduna phamungda yataduna leiramme ningthauaduna mahaksi koina hinglaroi haiba khangnaduna masanupa khelembabu mahakki mahut mareng silhanduna ningthau khubam haplamme aduga manjabusu mahakki phamnaiba ama hapiramme masigi matungda mahak adumak nongakhre mapabung ningthauna leikidrabada khelembana ningthau oiduna palakpadagi leibak adu punghong hek hongkhiramme khelembasi aduk hakna phattaba ningthongmakti natte mahakki masin marai lomdaba hainingba wadu dongdong hek migi aigi yengdana ngangningba ngangba aduda miyamna mahakki mamangda thabak tauba natragana chumna chachaba phawba ngamnaraktre nongmagi numitni ningthau khelemba mahakki phampham langda lengsinduna leiramme manja amadi atai angam athau kaya marumsu suna tilli matang asida khelembana makhoigi phamnaiba mayam marak adudagi khwaidagi ahal ioi oiraba phamnaiba sauthoida yenglamme aduga khelembana nokna boy karemna boy hairammi ipan chauthoi wadi warobino ipangi atangba koktu ubada aihakti nokningbana khangba ngamdre natte sana konu ngasida mafam kayadagi lengbirakpa angam athau kaya marum tilibani mayam asigi mamangda nakok nanado itang tangba makhai laklibadubu ikaibaga phawbidabro hayengdagi di tupigumba ama hek upirao aidi ngasaidagi ipangi sit nalaga langtrek hek langba atangba koktu ubada wakhalga amata thokrabane maduda tayengduna lainingene magi wadu tavada mafam aduda tiliba phamnaiba angam athau mayamdu wa launa noknaramme sauthoi ikaiboy lakpoi mamai ngangsilli aduga toksinaba minok ama noktuna hayengdagi di asaba samla natragana tupi ama oina upseraklage haina hairamme mathangi numitni sauthoi ngasidi ikaiba nanglaroi haina khanduna asa amaga loinena asaba sammanba tupi ama uplaga laklamme konung yorabada mahakna ningthaugi maphamda ngasidi mahakisu asaba sam ama upserakle haina hairamme
ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ? ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯕꯔꯥ? ꯏꯄꯟ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ, ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯥꯕ ꯁꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯏꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯍꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯨꯝꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯍꯨꯝꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯟꯖꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅꯕꯨ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯅꯝꯕ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯥꯟꯖꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛꯅꯤ, ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯅꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯣꯝꯕ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯤꯛ ꯃꯇꯥꯏꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯥꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯂꯧꯅꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯁꯤꯟꯖꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯃꯗꯨ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯤꯛ ꯃꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯤꯛꯇꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪꯁꯦ ꯄꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯎꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯀꯞꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯕꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯊꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅꯒꯗꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯇꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯍꯩꯕꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯁꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯨꯝꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯨꯅꯤ? ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯖꯔꯕ
isai saklammi tiliba miyamgi thamoibu sumhatlammi miyam aduna mahakpu thagat wahi kayamarum haibiba tarabasu ningthau khelembanadi laijada asumna hairammi saijakpi laija nangi isaido yamnadi phajai haibabu nangi surdudi khara wangmaline isaigi surdo kharaga ningthijana tamkhoko wafam asida laijadi yamna ikairammi sahi kayama mahakna isai sakpasi mapung phana tamjaduna mahaki makhada mahiroi kaya takpi tambiri bane adugumba matik sabi oza mahakpu khelembana adumna hairakpa aduda mahak amuk hanna migi kumhai piyongda isai saklaroi haina hairamlaga konungdu thadokuna chatkhre asum tawna khelembana miyoi kayagi thamoibu thugairamme nongmasu thangnabagi leibak ningthongna paw ama mahaki pongmi thaduna chelaklamme khelembanadi lakliba pongmi aduda makhoigi ningthaudugi maramda asoiba kayama thinduna hairammi yamna karem kathainaramme hairiba pawsi lakliba pongmi aduna makhoigi ningthau aduda tamluba matamdadi ningthau adu saubana mai haukhre khelembagi mathakta landaduna laman khumge haina khankhre maramasina nongmadi tanja ama yenglaga thangnaba leibaki ningthau amadi mahaki angam athau lanmi mayam amaga loinana khelembagi leibakta lan tasilaklamme laibak phabana misi mina amang ata khara thokrabasu lan adu makhoina ningthina ngakthokduna yaknaba singaduna henjelakpa ngamlamde asumna thangnaba leibak aduga tainaba sidai adomda masing yamkhraba lanmi kayama ngak senduna thamhallaba matungda ningthaugi angam athau amadi phamnaiba mayam punna wa tanaramme ningthau khelembanadi masana tawkhiba asoiba aranba adudi khangjadaba makhai thangnaba leibakna hana makhoida landaba horakpani maramaduna madugi laman khumba oina makhoina amuk landagadabani haina hairamme adubu mahaki wa adu mahaki marup manjanadi yaninglamde tapna hairamme iningthau nanai na taw ai hakna wafam amatang haija hoge itaw kari wafam no hekta hayune nahakti wakhal loksing leibani karina phagadage karamba lalongda lan taragadi mai pakadage haibado amukta haibiyu manjana khomme itaw nanai aihakna haijagadoriba wafam asidi lan thengnaba landabagi wafam nachadre itawsu amuktangdi wakhal khantaduna yengbiyu mamangaidagi thangnaba leibaka aikhoigasi ngasi phawba nungsi sanana laiminarakpane adubu handak iningthongna thangnaba leibaki ningthaudugi maramda mahaki pawmi aduda haikhibu wafam mayam aduna ngasigi lanphamsi oihalakpani maramasina aigi wakhaldadi itawna soikiba lankhiba pumnamak soikhre lankhre haina haijaduna hanagum leibak anisi mara tapna panba ngamnanaba honabana phagadra haina khanjaido thangnaba leibaka aikhoiga lamba tawrubada aikhoina ngamkhibadi yai adubu itaw lan haibasina aikhoida kanaba afaba poloi kari amata purakte awaba amang ata ngaktani do maramasina lansi tawdabana khwaidagi phagadra haina aina khanjaido wafamdu tawada ningthau khelemba saubana mai haukhre maramaduna hairaklammi kari haiba aigi aningba apambabu masak muna khangliba nahakna adumna aigi mayokta wangangliba karigino asukkiba matamase aigi itawni aigi nungsiba marupni khanna nangbu aina konungsida thamlakpani maduna lamdrabadi nangbu konungsida thamlamloidabani nahak natrabasu atop wakhal lausing leiba miyoi mayam amale makhoibu aigi inai ohenba yai ngasi nangna hariba wahi asina nahak konungasida makha tana leibagi mathau tadre haina khalle hai nakhoi kana lei lanmi khara satuna thangnaba lamga tainaba sidai aduda ngakliba lanmi singado hengal hallo asumna hairaga sauna thokre mafam aduda tiliba phamnaiba angam athau mayam adunati manjagi wa adu yaningbani adubu ningthongna yadrabanina makhoigi upai leitre manjasu ngasidi tasengna miyam mamangda ikaiba nangle asuk kuiba matamasida mahakna lebak asigi yaifanaba tawkhiba
mahaki mabudi marau singtana awafamda tagadavadagi kankiba mayamdu ngasidi ningthau khelembagi wahi kharana mahakpu mamal laitaba karisu oidaba amagom lawkhre asum tongna numittu haukhre mathangi numitni ningthau khelemba mahaki matau manjabu konung karakpa ngairamme adubu phana yamna thengjilaklaba phawbadi manja konungda amuk hanna karak khidre masidagi mahakna lanmi khara thaduna manjagi leifam konung aduda mahakpu kauba chalhallamme aduga manjadi konung aduda leiramdre thong lonsinduna leiramle konungdugi thongjindana chithi ama thetuna thanamme chithi du lanmi duna puraklaga ningthau khelembada pirammi waroldi masini manjadi ngarang khelembana konungda laktabasu yare haiba aduna maram oiraga mahak masana yana magi maphamdu thadokjare konungda amuk hanna laklaroi haiba oiramkhi ningthau khelembadi waroldu parubada pungak ngakre mahakti mahakna ngaihak ninglu badu haikhiba khaktani mahakti mana ngaihak ninglu badu adumak haikhiba khaktani maduna mi amagi thamoida kayam yamna sokhankhiba haibadu mahakna khanglamde ngarang mataugi maphamda haikibadu nongalaga adum kawki mataunasu magi maong mataudu khangbana adumak harauna hanagum lakani khalubane adubu madu oikhidre numit tarani supna mahakna manjabu konungda halakpa ngairamme adubu mahakti amuk hanna halakhidre maramasida,gi ningthau khelemba mahak masamak chatuna manjabu tirunaba warep lauramme matamasida phamnaiba amana hairamme madudi iningthau hojik oiriba leibaki phibam asida iningthauna konung thadoktuna satkhravadi yaknaba singna khudong chaba lawkhibasu yai hairamme ningthauna khomme aisu madu khangi madu pumnamak oidunasu aigi marupudi thidaba yade aina lanmi kaya thaduna yaknaba lakadaba lambidu thalhanduna hanana thamkhrabani aduna nakhoi madugidamak karisu waruganu masi haiduna mahak lanmi amani puraga konung thadoktuna satkhre mahakna asum lakpa matamda mi tinba khulnamada isai sakpi laijana angang mayam ama isai tambiduna leiramba mahakna khara laptakna uramme matamasida mahakna mathamoida khanjai asuk yamna haitabi sur phawba phajana panba ngamdabi mahakna angang mayam asibu takpiribani kaidana tawribasibu haina khanjaramme laijana mahakpu ubamaktada harauna chasilaktuna khurumjaramme ngaihak wari watai sanaraba matungda laijasu adumak laihore khara amuk chatlaba matungda numit tasilakpadagi makhoina manak nakpa adwaida leiba chak insang yonba potham amada changlammi chak chanaba tawrakpa matamdadi makhoina changluriba potham adudi mahakna konungdagi tanthok pikhraba thombagi matai manauna hangjaba potham oiramle mahakpu uba matamda harau magi seba tawjarammi matong mayamsi ubada khelembagi thamoida masa matomda ikaiba aduga karigumba ihul khara phawbagum tawrakhi adubu thombagi masa anidudi ningthaubu ubada kijaraduna mamagi marumda lumduna laikhirammi angang anisigi matau asida ningthauna amuk hairamme thomba karigino nangi nasa anisina aibu ubada tamthiba sa amagumna kiduna loliba asibo thombana khomme iningthau angang haibasidi makhoigi thamoida sukhiba posak adu pak hekta thadokpa kaukthokpa ngamde iningthauki sathibana tawdo haujiksu isa anisina ningsingli numit adugi thodokto ngasisu makhoigi makok masa asida suduna leiribani wafamsi taruraga ningthau khelemba wakhal yamna nungairamde mahakna phana angang anidubu them nauduna hotnarabasu manakta sangchilla u haibadi sukya yaramde masigi matungda makhoina manja thibagi khongchat makha taramme numit nini leptana laklaba matungda kanal lejataba tola taraba angang singi dhamak lingkhatpa sanglen amada manjaga thegnarammi ningthau khelembana hairamme itaw karigino nahakna wahi kharagi dhamak adumna aibu itomta luraba tanpham asida thadoktu na satkhriba manjana khomme itaw madugi damak nataw aibo warok bigano aina asuk kuiba matam asida leibak asigi yaifanaba tawkhiba
ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯗꯤ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯇꯧꯖꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ? ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯁꯤꯕꯅ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅ ꯁꯤꯕꯅ ꯆꯤꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯟꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯟꯖꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯟꯖꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤ ꯆꯩꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯈꯪꯖꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯟ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯐꯒꯗꯒꯦ? ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯆꯪ ꯂꯩꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯅꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯗ ꯄꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ: ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯃ ꯎꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯕꯨ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯎꯞꯂꯤꯕ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯟꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯥꯁꯨꯡꯕꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯌꯥꯎꯕꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞꯇꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯟꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯌꯥꯎꯕ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯔꯝ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯇꯃꯛ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯎꯞꯂꯤꯕ ꯆꯤꯟꯕꯅ ꯀꯔꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯎꯞꯂꯝꯕ ꯂꯨꯍꯨꯞꯇꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯝꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛꯆꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯄꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯥꯟꯖꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯆꯪ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯇꯪ ꯉꯥꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯔꯩ ꯐꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯍꯤꯔꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫